Нёль выль национальнӧй проект, мый нимӧдіс Владимир Путин Федеральнӧй собрание дорӧ шыӧдчигӧн, мӧрччасны йӧзлӧн олӧмӧ. Тайӧ ышӧдас нӧшта унджык лӧсьӧдны семья, кольччыны овны асланыс чужан каръясын и венны гӧльлун. Татшӧм мӧвпъясӧн юксисны общественникъяс президентлысь сёрникывзӧм бӧрын. Наталья Муравьёва стӧчмӧдас. Федеральнӧй собрание дінӧ шыӧдчӧмын Владимир Путин йӧзӧдіс бур юӧръяс. 2030-ӧд воӧдз нюжӧдӧма семейнӧй ипотека, мам капитал, сылысь индексация. Уна челядя семьялы оз позь лоны гӧльӧн, эскӧдіс Путин. Та вылӧ торйӧдасны колана мында сьӧм. Российские регионы в дополнение к федеральным программам реализуют свои меры поддержки семей с детьми. Я хочу прежде всего поблагодарить коллег за эту работу и предлагаю дополнительно помочь субъектам федерации, где уровень рождаемости ниже среднероссийского. Это особенно важно для Центральной России и Северо-Запада. Вот в 2022 году в 39 регионах суммарный коэффициент рождаемости был ниже среднероссийского. До конца 30-го года направим таким регионам не менее 75 миллиардов рублей, чтобы они могли нарастить свои программы поддержки семей. Средства начнут поступать со следующего года. Комиын вынсьӧдӧма да водзӧ паськӧдӧны челядя семьяяслысь отсалан мераяс. Комиын вынсьӧдӧма да водзӧ паськӧдӧны челядя семьяяслы отсалан мераяс. Юралысьлӧн тшӧктӧмӧн таво январь 1-ӧд лунсянь регионса семейнӧй капитал содтісны 150 сюрссянь 300 сюрс шайтӧдз. Медводдза, коймӧд да унджык кага вайигӧн. 25 арӧсӧдз мамлы сетасны миллион джын. Содтӧма нӧбасьысь аньяслы да вердысь мамъяслы быд тӧлысся мынтӧм ӧтисянь 10 сюрс шайтӧдз. Регионъяслы федеральнӧй отсӧг, мый йылысь пасйис Владимир Путин, бурмӧдас олӧмсӧ том семьяяслысь. Молодёжь, кому там 20 лет, кто закончил уже университет, да. Том йӧз кӧсйӧны лӧсьӧдны семья. Ачым ме мӧвпала уна челядя семья йылысь, и Владимир Владимирович висьталіс нацпроектъяс йылысь: ипотека, мам капитал, меным тайӧ тӧдчана. Кор ме лоа мамӧн, ме кута тӧждысьны челядь вӧсна, лоас ыджыд семья, тайӧ зэв бур тор. 2030-ӧд воӧдз морт олӧм воӧдчас шӧркодя 78, а сэсся и 80 арӧсӧдз. Детсадъяс да школаяслы капремонт вылӧ торйӧдӧма содтӧд 400 миллиард, а профобразованиелы 120 миллиард шайт. Владимир Путин вӧзйис федеральнӧй тшӧт весьтӧ стрӧитны сиктъясын спортивнӧй объектъяс. Президент в самом начале своего послания сообщил, что Президент шуис, мый быд лыдпас арталӧма, сюйӧма странаса бюджетӧ. Президентлӧн быд вӧзйӧмын медшӧрыс морт, сылысь оласног бурмӧдӧм. Та вылӧ лоӧ видзӧма зэв уна сьӧм, и президент тайӧс гӧгӧрвоӧ да пасйӧ: колӧ сӧвмӧдны экономика да промышленность, медым вӧчны социальнӧй могъяс. Кӧсъя шуны «Семья» нацпроект олӧма йӧзлы отсалан выль технологияяскӧд йитчӧм проектъяс йылысь. Торйӧн президент индіс регионъяс да ичӧт каръяс сӧвмӧдӧм вылӧ. Каръяс да посёлокъяс сӧвмӧдан проектын 2000 гӧгӧр овмӧдчанін, а сы вылын кутасны уджавны и йӧзыс. Путин корис правительствоӧс веськӧдны благоустройство вылӧ 360 миллиард шайт. 2030-ӧд воӧдз став регионыс лоасны асвынаӧн. Уджйӧзъяслысь кык коймӧд пайсӧ спишитасны. Президент начал с того, что 2023 год. Президент заводитіс сысянь, мый 2023-ӧд во кежлӧ индывлӧм могъяс пӧртӧма олӧмӧ. И чайта, шыӧдчӧмын став выль могсӧ сідзжӧ лоӧ пӧртӧма олӧмӧ. 2030-ӧд во кежлӧ медічӧт удждоныс кыптас кык пӧв, 35 сюрс шайтӧдз. Та дырйи президент казьтыштіс тырмытӧмторъяс йылысь, мый вермасны надзмӧдны экономика сӧвмӧдӧм. Оз тырмыны велӧдӧм кадръяс, выль технологияяс. Государстволы да бизнеслы колӧ тӧждысьны наукаын туялӧмъяс вӧсна, вайӧдны найӧс ВВП дінӧ 2 процентӧдз. Тайӧ робототехника, транспорт, химия да мукӧд юкӧнъяс. Владимир Путин тӧдчӧдіс, сёрни мунӧ аскиа лунся стратегия йылысь. Выполнение всех намеченных планов сегодня прямо зависит от наших солдат, офицеров, добровольцев, всех военнослужащих, которые сражаются сейчас на фронте. От мужества, от мужества и решимости наших боевых товарищей, которые защищают Родину, поднимаются в атаку, под огнём идут вперёд, жертвуют собой ради нас, ради отчизны. Это они, наши воины, создают сегодня абсолютно необходимые условия для будущего страны и для её развития. Низкий вам поклон, ребята. Я благодарю всех вас, уважаемые коллеги. Благодарю всех граждан России за солидарность и надёжность. Мы одна большая семья. Мы вместе и потому сделаем всё так, как планируем и хотим сделать, как мечтаем. Верю и в наши победы, в успехи, в будущее России. Федеральнӧй собрание дінӧ шыӧдчӧмын Владимир Путин йӧзӧдіс нёль выль нацпроект: Россияса том йӧз, кузь да зіль олӧм, кадръяс, коді отсалас йӧзлы сӧвмыны профессияын. «Семья» проект веськӧдӧма семьяяслы отсӧг да унджык кага чужтӧм вылӧ. Кыдзи пасйис президент, уна челядя семья лоас философияӧн да нормаӧн Россияса обществоын. Наталья Муравьёва, Алексей Корчма, Владислав Кульчицкий, «Юрган» телеканал.